Республикӑри халӑха ӗҫпе тивӗҫтерессинче йывӑрлӑхсем ҫук. Ку енӗпе палӑртнӑ программӑсем туллин пурнӑҫланса пыраҫҫӗ тесе пӗтӗмлетрӗҫ паян Чӑваш Ен Правительствин ларӑвӗнче. Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев республикӑра ӗҫсӗррисен йышӗ чакса пынине пӗлтерчӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсене пыракан ҫынсенчен чылайӑшӗн ыйтӑвне туллин тивӗҫтереҫҫӗ. Кӑҫал пурӗ 70 000 ытла ҫын пулӑшу ыйтма пынӑ. Вӗсенчен ҫуррине ытла ӗҫ тупса панӑ. Ку енӗпе Чӑваш Ен Раҫҫейри чи лайӑх ӗҫлекен 10 регион йышӗнче шутланать. Сусӑрсене ӗҫлӗ тӑвассипе те республикӑри лару-тӑру лайӑх. 625 ҫын тивӗҫлӗ ӗҫ вырӑнӗ тупма пултарнӑ ҫулталӑк пуҫланнӑранпа. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем ҫынсене харпӑр хӑй усламӗ йӗркелеме те пулӑшаҫҫӗ. Предприяти хупӑннипе е урӑх сӑлтавпа ӗҫсӗр тӑрса юлнисене те яланах тимлӗх уйӑраҫҫӗ кунта. Кашни тӑватӑ ҫынран виҫҫӗшне ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Пӗтӗмпе вара паян кун тӗлне республикӑра 20 000 ӗҫ вырӑнӗ пур, палӑртать Сергей Дмитриев. Паянхи канашлура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту – сутлӑхри эмел хакӗ. Им-ҫам таврашӗ халӗ темиҫе ҫул каяллахи пек хӑвӑрт хакланмасть. Ҫакна уйӑхсерен аптекӑри 6000 тӗрлӗ эмеле тӗрӗслесе тӑни те ҫирӗплетет. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин сывлӑхшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлисен хакне малашне те куҫран вӗҫертме юраманнине аса илтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Бахтияр Велиев.